Dzień dobry. I hope that you are doing well. It has been so many days that I didn't make a video. So today I've got lots of things to do. Actually, first I've got barista course. One of my dream living in Poland is that after I open my Bali massage, I really want to open a small coffee shop. So that's why Damian currently sending me to the barista course in Poznan. So yeah, I've got a barista course in the morning, and in the evening actually I'll go to the special event MTP. It's just like the horse riding or something like that, because my friend actually invited me to go there. So yeah, actually this is my video on the weekend, just showing you. It's like, there are so many things happening so far. Często mówi się, że jest to kawa mistrzów, co tam trzeci, czwarty barista, który numer 2 pod kątem określenia i nośnika smaków i aromatów. I już tłumaczę, my sobie opowiemy o 3, natomiast wyróżniamy masę tych obróbek i smaki w kawie. Widziałem, że można było tworzyć kawy w profilu bananowym, czyli gałę. Aha. Jeszcze trochę. No to zależy, jeśli tak robisz, to... Aha. Dobrze. Oh, wow. So now I am in the event of Kavaliada Poznan, and then I've got my VIP card actually. So yeah, let's see what we're gonna watch. Oh, yeah. I drodzy Państwo, i tutaj jest, drodzy Państwo, cały team zawodników zaproszeni przez tutaj do nas. I to jest cały team rodziny Górskich. 2002 dwukrotny wicemistrz Polski, a sam rodzinnego Kwiatków, którzy od wielu lat sławią i są klubą polskiego, reprezentując na świecie. Doping bardzo gorący, ale dopiero od zawodnika dorosłego. Nie przestraszmy kucyków za mocno, bowiem jutro przed nimi bardzo ważny konkurs. Przy kucykach spokojny doping, a kiedy pałeczkę sztafetową przejmuje dorosła gwiazda, wtedy nie żałujemy gardeł na piłeczki. I zmiana, i teraz dziś polski. Lena Janaszczyk z Rancho Kołata, a więc 2 Amazonki z Wielkopolski i Aleksandra Kieżnowska, która nie tak dawno startowała jeszcze w kawalerii Future, a dzisiaj ma już prawo jazdy.
33. Pierwsza Sara Mroczuk. Modro Szkietan. Ja wiem, dlaczego tyle dzieci na niego. Well, basically this is how it looks. Oh, this one is the exhibition of BMW. Right, so I think that's all my video today. Just little bit update about what has been happening during this week. So thanks for watching and see you next time. Bye.